Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku yang seiman seagama, yang selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita ikuti tanya jawab anak-anak dari TPG Al-Hidayah di Dusun Ngembat, Desa Ngembat, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto, yang mudah-mudahan pertanyaan mereka ini bermutu dan saya dibimbing Allah untuk bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan mereka. Saudaraku, jangan lupa untuk like, share, komen, dan bunyikan loncengnya. Juga subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid yang pertama dibangun itu masjid apa? Nah, itu pernah ditanyakan tapi belum. Masjid yang pertama dibangun oleh siapa? Kalau oleh Rasulullah itu Masjid Quba. Waktu Rasulullah mau masuk kota Madinah waktu hijrah itu sebelum masuk pintu gerbang kota Madinah, Rasulullah membangun Masjid Quba, namanya Masjid Quba. Saiki masjidnya gede, lek dhisik masjidnya cilik. Terus bagaimana Rasulullah bersama dengan Abu Bakar, dua orang membangun? Enggak mungkin membangun tembok-tembok kayak masjid-masjid, enggak. Cuman masjidnya ditotoi iki nggene imaman kaya. Nah, iki nggene apa iku makmumi, terus iki kotaan. Cuman dikei batas-batas watu tok. Masjid Quba itu. Sekarang masjid itu gede. Karena masjid itu Karena masjid itu bersejarah. Kenapa bersejarah? Pertama yang membangun Rasulullah. Dan itu adalah masjid yang pertama dibangun Rasulullah sebelum memasuki kota Yasrib saat itu, sekarang jadi Madinah. Jadi apa kesimpulannya? Masjid yang pertama dibangun Rasulullah itu adalah Masjid Quba. Syarat-syarat sholat. Habis tahu ibu tidak kok? Iya, habis tahu. Makanya mungkin pas nanggal gak mlebu. Jadi gak ro. Ini buku tuntunan sholat kan ono itu. Ayo coba apa syarat sholat? Islam. Nah, pertama beragama Islam, yang kedua 5 syarat sholat. Yang kedua apa? Suci dari hadas dan najis. Kemudian sadar atau waras. Terus masuk waktu. Itu yang terakhir sebenarnya, masuk waktu. Terus ayo diulangi dari pertama, agama Islam, kemudian suci dari hadas dan najis, kemudian sadar atau waras, kemudian mukallaf. Mukallaf itu sudah dewasa atau sudah balik. Yang keempat, yang kelima masuk waktu. Jadi itu dieling-eling ya syarat. Kamu bisa melakukan sesuatu kalau syaratnya terpenuhi. Kamu melakukan sesuatu
itu bisa diterima kalau syaratnya terpenuhi. Nah saiki ngene, dari 5 tidak terpenuhi satu misal. Wonge tidak beragama Islam, tapi sholat, diterima nggak? Nggak diterima. Tadi syarat liyane. Wonge beragama Islam, tapi gila, diterima nggak kalau dia sholat? Nggak diterima. Yaitu jadi syarat 5 syarat itu tadi harus terpenuhi, baru kamu dikatakan sah sholatmu. Itu baru sah loh ya. Nah nanti soal diterima oleh Allah sholatmu atau tidak, itu urusannya nanti lagi. Masih ada harus pembersihan hati, yang artinya waktu sholat itu harus khusyuk dan ikhlas. Jadi ikhlas, mulai ikhlas yang paling rendah sampai ikhlas yang paling tinggi. Itu. Terus masih ada syarat-syarat lagi. Yang jelas sholatmu disukai oleh Allah. Nah kalau sudah seperti itu baru namanya diterima. Masih sholat mau api, awal api, tapi niatmu karena hatimu kotor, niatmu tidak ikhlas karena Allah, ya maka tidak akan diterima oleh Allah. Gitu. Jadi syarat harus terpenuhi semuanya baru dikatakan sah secara syariat, secara ilmu fikih, hukum fikih itu sah, hanya sah sholat itu. Ikut sah sholatnya itu dicatat oleh malaikat raqib di sebelah kanan kita. Nah nanti baru diterima atau tidak diterima, catatannya bukan di malaikat 2 ini, catatannya nanti ada di bukunya Allah sendiri. Terus pada waktu di padang mahsyar nanti buku itu dikembalikan kepada kita oleh Allah, disuruh kita membaca sendiri. Iqra' kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Kata Allah begitu. Baca bukumu sendiri. Cukuplah kamu yang mengadili dirimu sendiri dengan berdasarkan buku tadi. Nah itu makanya sekarang mulai dari dunia ini kita betul-betul pertama harus memenuhi syarat dulu supaya sholatnya sah, atau ibadah-ibadah yang lain itu harus sah. Koyok poso itu juga ada syarat-syaratnya, hampir sama dengan apa syaratnya sholat, hampir sama, cuman hampir bukan sama, karena di puasa kan tidak ada suci dari najis dan hadas, kan nggak ngono, nggak ada itu. Kalau sholat ada suci dari najis dan hadas, yang lain bisa sama syaratnya seperti itu. Haji juga begitu. Yuk. Kalau kita mau makan makanan haram tapi kita tidak tahu itu dosa atau tidak. Nah, yang tidak kena hukum agama itu 3 orang. Yang 1 orang yang lupa. Bener-bener lali, duduk ngelali loh ya. Oh iya aku durung sholat. Nah, terus durung sholat zuhur. Padahal waktu itu sudah masuk sholat asar. Loh ya Allah aku durung sholat zuhur. Nah kan berarti sholat zuhur hilang. Tapi waktu itu betul-betul dia mungkin karena sibuk atau karena apa ya, sehingga lupa untuk sholat zuhur. Akhirnya ingat baru setelah masuk sholat asar. Nah orang yang semacam ini akan diampuni oleh Allah kalau betul-betul lupa. Yang kedua, orang yang tidak sadar. Orang tidak sadar itu bisa jadi orang semaput, geblak, blek, semaput. Semaput selama 4 jam. Dari jam 11 sampai jam 3 sore. Nah 3 sore sudah masuk
waktu asar ya. Berarti anu ini hilang, apa? Mau zuhur kan hilang ya. Nah, itu diampuni oleh Allah karena betul-betul tidak sadar kan dia ini. Ada ulama yang mengatakan bahwa orang yang lupa itu masuk dalam kategori tidak sadar. Terus tidak tahu. Nah, sekarang mendung sehingga kamu tidak tahu ini waktunya sudah masuk zuhur apa belum. Nah, itu tidak tahu. Itu maka akan diampuni oleh Allah kalau nggak ada penunjuk waktu sama sekali ya. Nggak ada. Misalnya pengen di hutan, gak nggawa HP, gak nggawa jam apa arloji, jam tangan ya. Atau wis gak ada penunjuk waktu. Terus hutannya tuh lebat sekali, hutan belantara lebat sekali, mari ngono gak ketok matahari dan saat itu mendung lah. Iki waktunya zuhur ta wis zuhur apa durung? Nah, tidak ada penunjuk waktu sama sekali, maka itu namanya tidak tahu. Kalau tidak tahu tidak dikenakan hukum. Begitu juga kalau makan barang haram. Ini misalnya barang curian atau barang sah dapat dari kerja. Yang diparingi duren. Lho duren kan halal. Tapi oleh nyolong. Nah, menjadi haram kan? Ain duren atau benda duren itu halal, cuma caranya ini yang haram. Durennya halal, caranya yang haram, sehingga duren menjadi haram gara-gara dapat mencuri. Nah, kalau sudah seperti itu, kamu dikasih, ayo, tam, enak ini duren nih. Duren ini pas montong bisa ya, atau duren sunan. Enak duren matahari barang itu. Enak. Nah, mam dong. Enak dong. Duren entek bisa. Sa duren ngene dimamong telu misalnya. Wis entek padha puas kabeh. Mari ngerti kandhane. Kon ngerti duren iku mang oleh nyolong. Pak iko lho. Umpama ya. Saumpama lho wis entek baru roh lek iku oleh nyolong. Nah, bagaimana hukumnya? Ya tetap sing mlebu nang wetengmu iku mang wis halal. Wis halal walaupun durene mau oleh nyolong, tapi ben lah gak ro. Dikai enak ya. Terus contoh lagi dan garu, iki daging kere apa daging ayam garu. Pean tumbas sego nggone endi ngono ya, sing nggih kono iku wonge Islam abangan misalnya ya. Enak mangan sate. Kaya ngene anu Semarang mbok saiki sik ana apa enggak? Nggone biyen niku Semarang ku ana jenenge sate segawon. Apa segawon? Asu iki lho. Di sate nek kono iku biasa. Nek kono. Jadi biyen mbok saiki mbok ana apa enggak suwe abagane Semarang. Nah. Terus karo ben karena ben wong lembab. Karo lek iku mang sate teko sate segawon. Pengen dikei karo kan lek marung ngene tulisane kan ono sate tulisane sate segawon ngono ya. Iki enggak dikei barang wis karek ngemplok tok wis gak tuku. Nah, karena tidak tahu maka tidak dikenai hukum. Iki gawe wong awam ya, gawe wong awam. Tapi lek gawe wong sing khawas, wong sing khusus, wong sing alim-alim, wong sing ati-ati tenan, kaya Abu Bakar biyen. Tahu Abu Bakar itu dikai kismis. Abu Bakar sahabat Nabi itu dikai kismis. Dikai kismis iku
mantan dukun. Nah, sing ngekeki mantan dukun. Kan saiki wonge wis Islam, masuk Islam. Biyen zaman jahiliyah sebelum dia masuk Islam, itu dia menjadi dukun. Dukune mek akal-akalan tok, padahal dhek gak duwe ilmu dukun asline. Cuma karena pinter ngomong ambek akal-akalan, wong iku percaya. Lho ngono iku ya ana sing waras barang. Nambah-nambani wong iki lho, ana sing waras ya sing ditambani. Ketepaan kan. Akhirnya bareng ketemu dikai kismis enak. Sing wong tahu ditambani biyen waras, terus ketemu dikai kismis. Wong iki mang. Kismis itu apa? Kismis itu dari buah yang dikeringkan, buah cilik-cilik. Buah apa itu? Apa ya gak ngerti. Kaya anggur ngono. Anggur kan bunder gini ya. Tapi di bae anggur cilik-cilik bae ya. Sing ono kan anggur ireng sing cilik-cilik bae. Apa karo iku buah teko apa wis isi. Nah, dikeringkan menjadi manisan. Biasane ono iku ngene, ya kene ya akeh kene. Cuman biyen-biyen iku lek wong pergi haji itu sering oleh-oleh kismis. Terus kacang Arab. Ono kacang Arab itu beda ambek kene. Rasane enak ini tapi enak kacang Jawa. Tapi kacang iku gak ono ning kene. Kacang Arab iki gak ono ning kene. Lah saiki wis ono, bukan ditanam, gak cocok ditanam ning kene. Tapi ono apa jenenge iki? Toko-toko ya kulake nang Arab kono. Mbok nang ndi gak ngerti wis pokoke kulake teko Arab. Bu Arab ni, Bu Arab pati genah bae ya. Nah, akhirnya seperti itu. Terus Abu Bakar diparingi ambek sing sahabat iman. Diincipi ambek Abu Bakar. Abu Bakar itu wonge apian, suka ngelegakno kanca. Jadi ketemu kancane sing mantan dukun mang, mari ngono dikei kismis. Diincipi. Terus dikandani Abu Bakar. Abu Bakar, kon ngerti ta? Aku iki mang dikei wong kismis iki. Lho wong iki ngono biyen tau njaluk tolong aku, njaluk tolong tetombo, njaluk apa jenenge sih? Syarat-syarat nang aku. Terus jodoh waras. Aku biyen iku zaman jahiliyah dukun. Nah, dukun kan dilarang ambil Islam. Dilarang keras itu syirik iku hukumnya. Bahkan wong sing teko nang dukun teko tok. Umpama tamah ngeterno angga sing kate dukunno wong. Misale kate dukun awake polahe awake iku mang mbok greges mbok apa gak nang dokter malah nang dukun. Angga sing nang dukun tapi diterno tamah. Tamah iki sudah kena hukum. Mek ngeterno tok, saking jahate hukumnya dukun. Itu syirik. Angga kena hukum syirik, tamah 40 hari sholatnya enggak diterima. Ngeterno tok itu. Angga wis hukumnya syirik ya. Kenapa? Karena percaya kepada dukun. Mung ono dokter kok nang dukun gitu. Nek dokter kan enak, ilmunya nyata. Nah, akhirnya si mantan dukun memang cerita lek awake biyen tau dukun waktu zaman jahiliyah. Terus iki mang hasile wong sing jodoh tak tambani biyen. Aku saiki dikek hadiah kismis. Terus tak kene awakmu kok gelem mbok incipi. Lho langsung tangane dilebokno. Nang gorokane diutahno kismis iku. Gak gelem awake kelebon barang haram. Iku saking jogone. Tapi gawe wong awam gak apa-apa karena tidak tahu.
Tapi lek gawe wong khusus kaya golongan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat-sahabat yang lain iku saking wedine nang siksa neraka bahwa nanti perut yang kemasukan barang haram loh ya maksudnya, bukan haram yang diampuni sehingga menjadi halal kan begitu. Kayak mau karena tidak tahu menjadi halal. Iki ya Abu Bakar ya gak ero asale. Bareng dikandani maliro kan. Bareng maliro dilogoki cangkeme diutah nek. Anune man. Apa? Kis-kis ini. Saking wedi. Nah, maka di neraka nanti orang yang terbiasa makan barang haram itu perutnya dimasuki lewat mulut. Mulutnya dimasuki api sampai nang perut. Mari ngono perutnya gede batas dhuwur. Isine perut muncrat kabeh. Wonge mati? Tidak. Gak mati. Di nggone akhirat itu tidak ada kematian. Mari ngono wetenge iki mbledos ususe semburat kabeh iku mang dibalekno maneh ambek Allah. Diwutuhno maneh. Di ngono man dileboni api lagi mlebu sampe ndani api panas kok ngono neraka ya. Mlebu liwat tenggorokan kaya apa rasane ya. Mari ngono mlebu nang wetenge mbledos. Terus di ngono. Itu orang-orang yang suka makan barang haram. Jadi usahakan kalau mau makan apa-apa itu sing teliti. Ojo asal nemplok tok ae ya dikeki. Tapi ya aja nyinggung perasaane wong lek iso umpama pengen dikeki. Iki oleh bener ta, gale nyolong ah. Lah aja takon ngono, iku jenenge nyinggung perasaane wong sing ngekeki wis dikeki. Lah lek iku mang bener barang. Oleh panjane oleh tuku. Nah, bener oleh tuku. Kan jenenge bener oleh tuku. Lah wonge tersinggung kan ngamuk. Lah pengen takon malih dosa gara-gara membuat orang lain marah. Nah, ngono ya. Jadi kita harus bijaksana. Sing hati-hati lek duduk wekmu dhewe gak usah dipek. Tapi lek dikeki ambek wong iku ya wis trimo nae. Cuma ya iku mang sing hati-hati. Lek pengen seneng ambek barang misale duren kok enak, seneng ambek barang ya wis anun makmen tapi sak durunge makem duren iku mang oleh dikeki wong wis njaluk sepuro dhisik nang Allah. Istighfar sik. Gusti kula mboten semerap niki barang bener napa barang salah, haram napa halal. Lek panjenengan haram kula nyuwun sepunten dhateng panjenengan. Kula nyuwun ridhoni niki kula seneng soalé kula bedho. Kula diparingi tiyang. Ah ngono lho ya. Jadi tetap kita berhati-hati walaupun dikasih orang. Tapi iku ndelok wong, iku lek ndelok wong koyoke anjene wong suka nyolong. Nah, ngono. Tapi lek wong apik-apik ngene ya wis gak usah lah duwe pikiran elek koyo ngono. Misale Angga gak tau nyolong terus Tama dikeki duren ambek Angga. Ya wis gak usah duwe pikiran iki halal apa haram, gak usah ngono. Ya. Sanggep bae halal. Pun ditutup dengan doa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli